Tua leh singgah ne ta, tua a nek ni a Pasian pen nuam het lo ahi ve. Nek ding, nek lo ding cih pen amah free choice ahi ve. Maw, free choice Pasian in pen. Free choice cih cianga deihtel hong pia ahi ve. Maw. Tua leh khatvei ciang en ngaihsun ding e. Pasian in hih pha le sia singkung na koih sese kei leh hi lel lo maw mate. Na ci uh na. Tua leh bang ci, tua leh. Ha? Na koih kei yau leh a lem hi lel ahi ve maw. Ci lo maw leh. Tua leh bang koih hi ding. Ngan maw leh. Mawhsak nuam manang koih hi dia leh. Amah hi zong bel thuk mahmah ahi ve. Tua cianga amah tua laitaka maw, hih ten pen, Adam le Eva ten pen singgah nek ma a, amau a pen Pasian zia hi na a hoih bek thei ahi ve. A hoih lo cih pen om lo, zong thei lo. I tel na. Tua cianga, ni khat ni cianga tua tawh om om ding ina, tua a hoih lo cih khat pen, ni khat ni ciang a gal pana ong mu leh. I tel na. A gal pana, Topa, Pa, vua pen bang a le, vua pen bang ei a. Kei la ka thei kei a, cihna khat ong om leh. Tua hun cianga pen, nang lang ngen lo, cih khat om leh, maw. I tel na. Tua dana paulapna, ei lam pana complain, tet theih loh nadinga. Pasian na choice, teel theih ding ong piak hi lel ahi ve. I tel na, teel khon ong pia. Tua ciang Pasian in na pen, ama lam pana, bangmah selna nei lo, maw. Na theih nop leh nang teel thei. Cihna khat tawh ong koihsak. Hi na tua pen ei teel, a hianga i teelna zui a pen, i thuak ding om hi ta. Mihing pen tu dong a kiteel ahi ve. Sia le pha, pha le sia. Oh, tata lai bel i kampau ah pen pha le sia ding hi na amah kaung ma kaung, a hoih pen kigen masa hi ve. Maw, pha le sia. Maw, tu dong a kiteel. Tua cianga en bel, Pasian na koih kei yau leh kici. Ei ang koih khin ta. Tua leh a nihna, Adam na na kei yau leh a man ahi ve. Ahi na. Ci lo maw leh. Ei Paul, i ci na. Tua leh Adam na ci ci, nang e leh, nang hi leh cin. Ha? Nang hi leh cin, ne kha, ne lo a, na ki um na leh, na ki ngap na, nek lo ding. Na ne kha teitei na um na. Nek sam bel lo maw, ei Paul. Tun, Adam in a ne khin ta. A hianga Adam i teel ding dan mah tun zong en nisim a kiteel ahi ve tun. Maw, bang hiam cih leh pen, gupna thu Jesu in ong gum hi cih na zak phet leh, tua gupna teel ding maw, teel lo ding. Tua a kiteel hi ta ahi ve. Hih gupna Jesu na teel leh, na kha in a suahtakna ngah ding. Na teel kei a leh, tawntung hell ah pai ding. A kiteel hi ta. Maw. Tua ciang tua lai-ah Adam in a, tua na ne kei sese leh, cih thei hi nawn lo. Maw. Tua tawh buaibuai ding hi nawn lo in a, nang tua na mai-ah kikoihsak gupna teel ding maw, teel lo ding tua hi ta hi ve. Tua zawh ciangah zong teel ding nisim a om den lai ei. Maw. Denga ka cih. Na lawm khat in hong hehsak ei ciangah, heh ding maw maisak ding cih bel a kiteel den ahi ve. I tel na. Pha le sia teel den hi na. Ei a tamzaw bang teel? Sia. A sia maw. Na sia lua cei no. Ei le ei kithei maw. Tua pen pilna khat ahi ve. Maw. Ei le ei kithei pen tua pen pilna khat maw. Tun pawlkhatte amau le amau kithei lo. Amau hihna kithei lo maw. Tua pen pilna hi lo. Tua hi cianga nisim a kiteel ahi ve. Pha le sia pen Adam bek in a teel hi lo. En zong tun a kiteel den. Biakinn pai ding maw, lawmte tawh vak ding, kiteel ahi ve. Phone lawng ding maw, Lai Siangtho sim zaw ding maw, a kiteel ahi ve. Adam in a hihna teel ahi cianga leitungah Satan i aana teng muh hong piang, amau teng mahmah pen gimna thuak pah. Cihnopna, na teelkhiat a leh pen gim den ding cihna ahi ve. I tel na. Tun tuni donga tua maw. Tua ciang tuni a zong pen na teel ding tam mahmah ding. Tua na teelna, na teelkhiat a leh del, tua i a cuset thaman pen a kingah ding. A hoih na teel kha leh zong pen tua a hoih thaman a ngahngah ding hi lel na hi ve. I tel na. Tua hi cianga Adam in na na sese kei leh cih khong maw. Kingah nawn lo maw tun. Nang zong nisim a teltel hi ta. Tua hi cianga a nek ni a pen Pasian pen lungdam lo. Bang hang cih leh Pasian in a nek ma deuh lian a va kham leh zong ngah ahi ve maw. Ahih kei leh a vang leh tawh tua sia le pha singkung cuk mangsak ziau ding. Mangsak ziau ding ei dan hi leh pen zong ka kingah lua. Ahi hanga na koih sese mangsak lo zong kham lo cih pen suak taktak a maw, teel theih khuan hong pia cihna ahi ve. I tel na. Ahi hanga tua na teel a tungtawn a thu hong kikhen ding ahi ve. Tua hanga Paunak Lai Siangtho a tan bang na ci hiam cih leh, khangnote na khansun uh a maw, khangno na hihna uh nut bangbang a nuamsa uh na om un. Ahi hanga na gamtatna zui a ni khat ni ciang thu kikhen ding pen phawk nginge un ci ahi ve. Tua ciang hun khat ni cianga, tua cianga a cihnopna pen tu laitaka nang i feeling khansa chet tawh pai lo ding a cihnopna ahi ve. Maw, tu laitaka nang pen Facebook en ding ina hata hong ngai ding cih pen nang i ut, na lungsim i ut khai ve. Eng tua feeling tawh pai lo ding ina ni khat ni ciang Pasian i thupha piak ding kei ciang Lai Siangtho sim ding ci a maw, na teel ding. I tel na. Tua khatte bang pen ei lawmte khat lawm ngai ci, en zong lawm ngai hong koih ding ci-in ah, ei feeling khat na koih le, tua pen tawh na kalsuan a le pen lawm ngai hong tawh na hat ding hi na maw, tua tong buai ding. A tua i thaman ni khat ni ciang ki-at ding ahi ve. Ahi hanga ni khat ni ciang nang bang deih, tua i deih pen mitsuan a tun a a hoih teel ding cih pen Pasian in hong deihsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i cianga Pasian pen lungdam lo. Ahi hanga hong it mahmah i cianga tua ni hong pai ding ni cianga maw, hong pai ma a pen hihte pen bangci ding tun mawhna hi ta. Singgah ne kik le nuntak tawh singgah ne le pen kigum thei nawn lo ding. Koici gup ding maw, ci-in ah a theih phet a patau ngawp a hong pai bingbung hi lo. In ah a nek khit zawh hong pai tak cianga pen bangci gup ding cih a sisian tawh hong pai kik ahi ve. Tua ciang gupna cih pen hih a nek phet leh gupna a sisian Pasian na gel ta ahi ve. Maw, gel ta in ah Isaiah lian 6-na bang na ci hiam cih leh, a neu 8-na maw, တဖန် ထာဝရဘုရားက ငါသည် အဘယ်သူကို စေလွှတ်ရမည်နည်း။ ငါတို့အဘို့ အဘယ်သူ သွားမည်နည်းဟု မေးတော်မူသံကို ငါကြားလျှင်၊ ငါက အကျွန်ုပ်ရှိပါ၏။ အကျွန်ုပ်ကို စေလွှတ်တော်မူပါ ci-in ah. Hih pen tua laitaka vantungah a siwei hi ta hi ve. Pasian Eden huan ah a paisuk ma a a siwei om ahi ve, vantungah maw. Tua lai-ah a siwei hi hanga kua teng hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho. Tua teng bek. I tel na. Tua teng bek ahi ve. Tua teng bek ahi cia. Tun en mo, denga i cih mah, zonga kong cih mah banga hih mawh nei mi khat pen vantung mite a gum nop hang gum thei lo. Vantung mite pen si thei lo ahi ve. Mawhna thaman in bangci, sihna. Tua thaman pen a thuak loh phamawh. Tua sihna a kithuak ciang bek tua mawhna mai thei pan ding. I tel na, bei thei pan ding. Tua ciang vantung mite si thei lo i ciang vantung mite in hong it mahmah hanga ei mawhna mai nadinga amau long uh ah bangmah sem thei lo. Nambat khat. Tua ciang a sem thei ding pen Pa, Ta, Kha Siangtho te lakah bek a om ta. Kha Siangtho te lakah, Kha Siangtho ciang lah pen amah i cih mah Kha Siangtho ei cianga pen mihing dan hi lo. Tua ciang hih nih bek om ta. Hih nih sungah pen a pa pen a pa hi ciang pen a nasem taktak ding pen a ta bek hi ta. Tua hun tak cianga pen a tapa in ah maw, amah bek om hi lam zong kithei ei cianga aman ah kei om ing, kei ing sawl in, kei pai ning ci-in ah hih pana tabaw tu hi set om tak cianga Pasian ya Eden huan ah hong hawh kik pan ahi ve. Eden huan ah hong hawh kik in ah tua mawhna a bawl phet singgah a nek phet a gupkhiat nading a sisin gel khit zawh ciang pai pan ahi ve. Mihingte lam khat ah hong it mahmahna maw. Hong pai in ah ya hong kiho hi ta. Tua mun ah hong kiho, hong kiho in ah a tawpna ah gulpi tungah maw, gulpi tungah amau hong ci ta hi ve. Tua tak cianga bang na ci hiam cih leh gulpi zong samsia, mihingte zong samsia in ah nidanga pen lei in pen maw, nidanga pen hih lei pana pen maw, apple kung, singkung, hi na, nek theih singkung bek a po ahi ve. Hihte bek a po. Denga i cih singkung nam thum maw, tua a nuai pehpehte bek a po ahi ve. Tua lo kiak mawkmawk ling ci dana mihingte a buaisak ding, dokha a pia ding singkung a po ngei lo pen, tua singgah a nek khit a Pasian in a samsiat a kipan pen, nidang a nek theih a po hang nek theih pen po zaw nawn lo, nek theih sang a kiak khawng tam po zaw. I tel na. Tua dan a leitung in zong samsiatna ngah in ah, mihingte in samsiatna na ngah bek tham lo in ah, Piancil a lian 3 maw, a neu 14, 15na ah. 3 a neu 14, 15na ah, hoih tak na ngai vo leh. Kawlpau hong sim ding. ထာဝရအရှင်ဘုရားသခင်သည် မြွေကို ခေါ်၍ သင်သည် ဤအမှုကို ပြုသောကြောင့် သားယဉ်သားယက် အပေါင်းတို့ထက် ကျိန်ခြင်းကို ခံရ၏။ သင်သည် ဝမ်းဖြစ်သွား၍ မြေမှုန့်ကို တစ်သက်လုံး စားရမည်။ Nidang a amah zong pen singgah a ne ahi ve. Khe a nei ahi ve, nidang a gul in maw. Ahi hang a tua hamsiatna a tun tak ciang a amah pen khe nei nawn lo, a awm tawh tal a pai ding. Leivui bek na ding. Tua ciang a သင်နှင့် မိန်းမကို ၎င်း ci, nang tawh numei. သင်၏ အမျိုးအနွယ်နှင့် မိန်းမ၏ အမျိုးအနွယ်, nang i suan le khak le numei i suan le khak pen ငါသည် ရန်ငြိုးဖွဲ့စေမည်။ သူသည် သင်၏ ခေါင်းကို ကြိတ်လိမ့်မည်။ Aman in ah numei i suan in nang pen na lutang hong tuancil ding in ah, သင်သည် သူ၏ ဖနောင့်ကို ကြိတ်လိမ့်မည်။ Nang in ah ama i khetul na tu ding hi ci ahi ve. Tua hi ciang a hih mun ah Calvary singlamteh tungah Jesu in ah gualzawhna, numei i suan cih ciang Mary pan a hong suak maw Jesu. Tua in ah Calvary tungah nang na lung tuancil ding cih pen hih Piancil a lian 3 singgah a nek ni a gupkhiat a ding ngen khol ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong suak ciang bek gupna kipan hi lo. Singgah a nek ni a hih ka tate koici bang ka hon tam cih a gel khit zawh ciang a a tate va mu pan ahi ve. I tel na. Tua teng tawh hong pai in ah, tua bek tawh zong hi lo. Si baw lo a, mawh kibai thei lo maw. Tua hi ciang a Pasian i hehna ahi mawhna pen tawmvei, tawmvei cik a mai nading a tuu khat na kigo pah ahi ve. Tuu khat kigo in ah a si kitak ahi ve. Tua a si kitak ciang bek pen Pasian hehna tawmvei cik dam in ah Adam le Eve tua ni a mu thei ahi ve. I tel na. Tua a kigo tuu i a vun la a Adam le Eve kisilhsak ahi ve. Tuu khat go in ah tuvun tawh Adam le Eve tuam cih bek lai ci kigelh ahi ve. Eng tuvun a kingah nang tua tuu pen bang cih kul, a sih kul ahi ve. I tel na, kigawh kul. Tua a sih a kigawh nak leh tua tuu in ah sisan buak maw buak lo? Tua sisan a buak ciang Pasian pen themvei cik a hehna bei. Tua a bei man a Adam le Eve zong a mu thei pan ahi ve. I tel na. Ya sisan buakna pen hih ni a a kipan pah ahi ve. Tua ciang mawh, si baw lo a mawh kimaisak thei lo. Ahi hang a hih tuu si, ganhing site pen Pasian i lungsim pen tawmvei bek hi a. Maw, bangzah vei bek? Tun zong hih a kimu pak ding a, a pai theih nading a Adam le Eve mawh hi ci a theih hang a pen heh ei ciang a, a hehna bei lo a pen pai thei lo. Tua a hehna a bei pak nang a tuu khat na kigo ahi ve. Maw, tuu khat na si. Tua i a sisan na luang. Tua i a puan la a, tua a puan tawh Adam le Eve a tuam ding a maw. Tua ni a pen Adam le Eve pen zum tai ciang a bang tawh kisel a maw, a zumna teng uh? Bang puan, tua le puan om nai lo pi. Bang tawh kisel? Singteh tawh kisel, singteh le bang teh zang ci? Theiteh na zang ahi ve maw. Ina theiteh ci pen na mu ngei un a. Koi cia cia pha leh theiteh pen. Hi cia cia hong pha ahi na. Tun ZT teh bang cia pha? ZT teh i teh. Hi cia hong bek ahi ve ZT teh ahi na. ZT teh hi cia cia. Makeng teh le. Makeng teh dada le a ngah dia. A kila dok ko ko den maw. Tua ciang a, a lian penpen ahi theiteh maw. Tua hun lai a pen Eden huan a bang a nahtang na om lo dan ahi ve, nahtang le bel nahtang teh lian ten in maw, nahtang teh khat tawh sin le a ngah yau ding in maw. Tua ciang theiteh pen mul, mul in a thak mahmah ahi ve. I tel na. Tua ciang amau pen tua ni a kipan pen, singgah ni a kipan pen nisim a a sep uh pen tua a zumna a sel nading a buai. Singteh teng phan in a silh, a silh zawh ciang a dengcia keu ding hi ta hi ve. Keu le pen sukha leng zan yau ahi na singtehte. Tua ciang a dengcia a silh ding mah khui leuleu. A khui khat a man ei ci le pen ahi keu ta hi ciang lai zel maw. Tua dan bek a. Tua ciang amau pen nisim a khuazing ding bek ngak lah ta. Aw, khuazing le pen amau mi mu nawn lo ei ciang a kuamah mu lo sa ta. Khuazing deih ta maw. A nasep uh pen nisim a an nek ding la sem nuam. Ya, a kisel nading la puan la khui nuam. Tua teng tawh manlah tai cia pen Jesu Pasian in ah it luai ciang a tuugo in ah a sisan luang. Tua sisan luanna hang a amah tawmvei cik a lung deng a singgah a nek laitak a a hehna a beipak hi in ah tua heh beipak ei ciang na mu thei. Tua ciang a amau i nisim a a buaina singteh teng a phanphan a a buaina teng a sep kul na loh nading a tuvun puan maw, in ah savun puan na pia hi ve. I theihna, tua ciang a gupkhiatna cih pen hih ni a hong kipan ta hi ve. Maw, tua ni mah a Calvary tungah Jesu in ah zawhna la kik ding maw, na i ci singgah i nek ni a i khahsuah, i khahsuah Pasian i ompihna kha pen Calvary tungah zawhna hong lasak kik in ah Pentecost ni ciang a a kingah kik ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n thupha piaksak ta hen. Ok, i zawh nading in ah hong thu ngen ding.